Ngantenang buat tata wedanan bentuk Cokor I Déwa. Beli saksat Sang Hyang Ratih. Kadi rasa mapremahan puniki cerita. Sané prasida gumanti minaré ngetuh ritatkala kapetengan. Yén pragat Paman ngajum papunan. Jelé kelawan melanjin orang lama si papunan. Mekas pangubaktin Paman. Apa men bener rasa? Yén nuna gegetan jagat sing nyanang lapangan. Ada ya I Panjak buka kéné. Kulawan sangkaning kuang pamané nyakeran ya I Panjak. Oh, kawanan I Panjak makejang suyung marambak marambak. Iya, dia sejawang pawis inang. Yén tersana, umumang sekati siang, gumanti swadarmaning Sang Pepatih. Sing atur lalagan. Ning dija malih titiang aturang pangubakti. Duaning pepatih Permuk Cokor Déwa. Wénten tebos asih punya kelawan bakti. Duaning Permuk Cokor Déwa. Tan bina kadi mega metu sapa. Ledang panjak nika mawit rasa wénten wonten ring pewayangan Permuk Cokor Déwa. Laku masih kéto, Paman. Abang setuju yén pangubakti di mana marga. Inggih. Apa buin lantas né jani, Paman? Inggih. Wewangunané makejang suba pada pradan. Yén ngawinang masih liané banyak, masih Tetapi, inang mangkin wénten ring pajarakan lagi, wénten sareng manis baosan. Waktu luwih kampuri. Tarun Permuk Cokor Déwa. Kéwala di depangané jani, Paman. Inggih. Dadi mangun kaping baos nalin sing. Rwa bhinéda sing koni dadi pasangan. Duka suka sing dadi pasangan. Yén suka raosang lah. Bakti ya I Panjak. Duka dina raosang. Paman kadén suba nawang. Pondok Gusten. Ida Hyang. Ida ning bagus kelawan Ida ning ayu. Né pamekasné Ida ning bagus, né ngentos kalingsiran gelah, malinggih di bumi singgasana. Kéwala duka gén carana jani. Sing ten ngoyong di puri, jeg pragat malali, jeg pragat malajah. Sing inget kampanye nak lingsir. Gumanti kemeng manah titiang kadi mangkin. Wénten baos Permuk Cokor Déwa sakadi sapunika. Wau énggal panggih titiang. Tata wedanan Permuk Cokor Déwa mangkin nadak mesti osang lakukan. Sekala mengikuti, Paman. Sang dina kadi pucuk ke pucuk kadi mangkin. Jani bukti. Paseban agung jeneng ayu, kelan jeneng bagus sing ada. Sampun ngalih titiang. Paman angkat sami. Niki. Purnama, purnama, tilem. Tidak ada orang purnama mesti tilem. Di purnama né, kayak di purnama, kita masih boleh di dewa né, di purnama né, nah. Aduh, aduh. Bener, kayak ngomong-ngomong sih, kalau sih. Yo, aja kayak banget, jelek, kelawan yang melana, putra nih, polka nih. Kebagian ibu yang serius, saya kayak tiang nih. Jadi, dia orang sudah muda, ini tadi nih. Waduh. Ini. Kan ini kaki pemancing, Ratu. Yadian utama, yadi pinaka umpan, Ratu. Yadian lélé sané kalima. Mamanti nyalian mah bisa keni. Oh, gitu. Mari yén paman, rasa. Sapunapi? Yén paman, pén timpulé apa ya dadéné? Oh. Timpulé apa? Napi baosan paling Lengkel, yén paman ada ibu jahe. Napi? Awalnya paman cara kurang. Oh. Sekali napi tuh? Nempel terus. Sing yo gitu, napa ngapé, anané dijo, ibu kamu yang lakono. Iya, kono aja di sini. Kan kalau apa yang belum? Itu. Ini dia apa, oke. Cara dagang asli. Oh. Nah, ini. Ya, apa, apa itu orang saya ini? Yang pun kita tuh. Yang pun apa, cara dagang kasur? Kenapa? Soalnya inang-inang. Mana? Yang mau dia katanya pulas ya, ya, Mas. Oh. Swadarmaning Sang Pepatih, titiang apa keringgih Ida Anaké Lingsir, gumanti satinut ring titah Ida Anaké Lingsir. Eh, yang perasaan tidak, ya. Yang cara ngomong saja cara lawan saja di dewa ni. Katakan menawi dewa yang sudah ni, ijo ni. Engkén. Oh, lagi pes. Oh, yang tembak pes dewa ni sakit apa ni ibu? Sekali dewa malah pes. Coba ni pes ni. Dong ija léng-léng. Léng-léng, apa ija léng-léng yang pes, léng? Yang lo bahasa Arab, léng, yang léng-léng, apa céléng, gitu. Ija sih, léng, gitu. Jadi gitu, mana sama aku, ada beli kan, dong, léng-léng. Léng, kamu aja, léng. Nang dagang kayun-kayuné malu ragané. Mudun suba yusan i déwané. Nah, lebih ke selaé tiban. Né jani nu i déwa pragat lintang, lintang sarupai di gondongan. Sing inget kapining puri, sing inget kapining ibu, ibu suba lingsir. Nah, i déwa né mula cagerang ibu. Bukan mahkota adané, mahkota apa adané. Yang pragat di déwa kéné, né belalang. Ayo, Ibu. Pang i déwa ngentos kalingsiran. Kalingsiran. Ah, si dadi raja, ni. Dadi raja, Bu. Hah? Dadi déwa sing dia? Oh, jadi dia dadi raja, raja kerenang, udut-udut, banyakan lengger, ya. Mangkana belajar, ada bakat melali. Kenapa? Ada nak lingsir di puri, kok tunas. Bu, Nggih. Yen dadi raja, arep mengelah kurang apa dari suara ya, Pak? Rati, Pak Rati. Pak Kayon beli jadi nak mula ni. Yen suba déwa malinggih di singgasana. Tempat menang kemenangan. Meni déwa suba ngelah calon, suba ngelah gegeran. Bu. Inggih. Ada apa yang hilang-hilang oleh kurangan? Eh? Ibu tuangnya, Pak. Wah. Waduh. Enten dados kadi asapunika, Palungguh Cokor. Lan yo kemana kemaosan sastra? Dados, dados. Wagung dados. Ya, dados. Ini orang yang tadi. Ini apa masak di hari Minggu? Apa sing tawang? Ini pada. Bekas cai, kénkénang gustén cai mulang. Oh, kénten. Oh. Sira manten kayunan dados. Ya, tadi. Pas. Sira. Dan lingsir. Oh, oh. Oh, artis Hollywood, kok. Nah, jadi panitia ngundang artis Hollywood. Sira, sira. Nenek Kardashian. Eh, Bu, nggih sampun kénten, titiang niki matur, nggih sampun titiang matur, Bu, titiang. Nah, begitu, Bu, maksudnya bukan mau tamu ada di Dewa. Nggih, ya, tapi, tapi, Bu, Bu, nggih, Pak. Lah, ini, Bu, Pak. Sampun ampun, Bu, Cokor Déwa semenia, Ratu. Baliang titiang setata ngabih, inggih, Tuan Lingsir. Nggih. Ngabih. Ngabih? Inggih. Ngabih apa ngabih? Ah. Oh, mantap. Harus ngabih, bos. Oh, yén ngono semoga lanang cepet kali, Bu. Kalau ada dia, Bu, ayo rapi. Pas, udah pas tinggal transfer. Eh, ora paham nih. Kemudian dia salah tanggi nih. Yén unduk sayang ibuné, ngajak bayi déwa né kelarin déwa nak patuh. Apa déwa kuangan? Kepayasan seni patuh. Oh, Jakti, yén pemake Jakti. Wih, kalau gue yang tadi rasa, utang ini ya. Ya, walau ini, kata jangan misi pengen. Kalau mau ngomong saja deh, banyak. Makanya sehat orang. Kan kaya dia udah akan ada lagi. Banyak beliau, mana ada tawang ini. Ada tawang ini. Ya, tak ada tawang ini, jadi ketua. Nah, macam jadulnya jangan main doang ya, biar nih. Yang tanya, yang tanya ini. Apa tawangnya sekali seperti ya? Eh, sekarang di belakang saya. Eh, nggak ada. Ini, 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 ini. Siap. Jadi, kapan? Terus, Pak. Ini itu. Leb-leban. Oh, leb-leban. Apa pada pucet apa leb-leban? Allah, ini baik. Kongsi, kongsi. Masaka ya, ya. Masaka ya. Ya, masaka, apa kan lagi? Nah. Ada daging, susu ada TPA. Ada susu di TPA. Susu mekutang. Susu mekutang. Oh, dia mekutang, siapa yang sekaya? Aduh, dia mekutang. Gitu. Ini cara malu. Ini beli mengantosang, suba majanji ketemu di jalan. Ke umah adi beli sing bagi keliwat galak gerahan adiku. Lega liang kena beliné. Akéto masih beli di kena tiangé. Ijo jani adi melali. Adi yang kau milu, adi cekena beli. Lan jani ke toko. Aduh. Tiang sing bani ka toko. Lan jani ka toko. Tiang sing bani ka toko. Lan jani ke sangun. Bapak yang lain itu. Ada kedua deh. Ini jodoh. Nggih. Asah tegake asah. Belinge patuh. Ada jam melali. Oke, oke, tuh. Ada nang melali. Oh, ada kena melalu. Nyata ke, nyata melalu. Carikane camba. Ah, halo, dah. Kenyal camba gending cari itu tadi. Dados tiang mataken. Nggih, dados. Ben lawai. Niki wewidangan jani dados nggih. Oh, niki mawasta jani Karang Tamun. Karang Tamun. Oh, Karang Tamun. Mawen pesen sira. Oh, iya, iya, iya. Oh, oke. Hah? Ini gonggok. Gonggok. Ini kamu. Gonggok, gonggok, gonggok. Baik, baik, baik. Ya, kalau lagi sih, loh. Ya, bukan, bukan yang dikira Karang Tamun. Ibu yang ini. Ini jangan Karang Tamun. Mau ikut, oke. Ini. Mau ikut. Nah, niki Ida Raka saking jagat Kauripan. Ketua kayu bilang. Mana harus bisa niki? Ring tengahing margi wénten angin ngelinus hujan bales, mawane jangkongane dawuh mriki. Oh, iya. Nggih, Bli. Mumpung ya ngedan, kok. Sampunang lunga mrika malih ka dapura, tiang ten nawang kasidalan. Terus ngenten. Mumpung ya beli ada niki. Niki ya menang. Oh, makan ya, ya, ya. Ya. Sing. Ci maksudné alih bakyang. Oh. Dari dini bakyang. Iya, bakyang. Ini bakyang. Aku bakyang sing misi, nyakan insang. Oh. Om itu udah basangné, kira nyakan. Awan, kata ci basang gedé, liu makan. Dodo ci, aku kosong, aku dong, ci nama. Ci semua cacingan, ci. Cacingan. Siapa tadi ya, Pak Haji? Inggih, soalnya wénten Satya Karya. Yang seru, seru. Apa seru? Masa Déwa rauh namén kori? Yén Déwa rauh namén kori kan jepet Déwa. Iya, iya, Déwa. Kaki kayuné sampun rapi. Yang namanya jegégné dija kali. Kan beda, kan beda, kan. Jegég, jegég. Ini kalau kamu sekarang jegég ini ya. Mangkin asapuniki ya. Nggih, nggih, nggih. Iya, niki, Bu, menurut Pak Sinta, Pak Beli Sinta. Nggih. Sapunika. Ada. Ada, nggih, ada. Nggih. Wah, sirah dulu, ya. Sirah. Sirah. Lurah. Menu. Ada bersih. Eh, lulur ya, Mek? Tawang lulur, Mek. Lulur, ya? Lulur ya, Mek. Apa lulur, ya? Lulur, rejang renteng. Aduh, lulur. Rejang, rejang renteng. Rejang renteng. Masiram, melulur, melistrik, pasayang jegég, di Subandewa Masiram, ngalih minyak angin. Nggih. Pokoknya beli kayak gini, tiap termasuk mau bersih-bersih, HP-nya harus tetap on ya. Harus video call terus. Amun telah baterainya HP ci on, nah. Asik, balik bae. Ini kita. Ya, HP cak. Cak, cak, cak. Cak, cak, cak. Cak, keci. Tapi cari lagi. Sekali lagi. Ada banyak uang. Mana ada tadi? Pokoknya ngoyong beli dini, ya, harus payu. Nggih. Bisa tadi minjem-minjem. Nggih, nggih. Amun bani lewat, ngolong kuat, ngolong 3 meter. Terus. Nggih, terus, terus. Anak sedeng-sedeng. Sangat cantik. Ngiring, ngiring, ngiring. Ya, begini, oke. Ya, sing variabel jahit aku nih. Nah, sekali kaki, kaki. Ada lain, Jo. Ya, inilah pakai. Sampun, nah. Sampun, ya, bilang. Sampun, Pak. Iya, sampun, ya. Lain sambi. Iya, sampun, ya. Nggih. Sampun, beli. Sampun. Sampun. Oke, oke. Nah, ada. Ini ngoyong ini, nah. Sopek sing beli. Hah? Iya, benar. Kénten maksud rayu menurutnya. Ais, kénten, ais. Rayu, rayu di hari. Jadi kan niki. Napi anu mana kenia? Karena satu yang niki kena undang-undang perlindungan anak. Oke, bari pas SD. Oke, mari masuk ini ke UMR. Eh, awang-awang sing kenal, murid kelas 4, masuk ngaba ember. Tadi gedean mungkin kan awak. Ampura, eh. Iya, ampura. Titiang. Tadi gedean. Yén gelah bagiané. Masih titiang. Yén gelah susuné nyampi. Titiang. Terus aku, gendingan tuh. Oh, gendingan. Kebetulan. Oh, halus ya, rencana lo. Nggih, sira nepuk dados tiwas. Oh. Kata Pancasila. Wadah. Murid jatuh dia memimpin kita. Kadén apa ngajarin murid ini di sekolah, tuh, kalau dari kepala sekolah. Kepala sekolah, murid. Ya, maaf. Ketawa lagi, kata usaha, ya. Oke, kan? Oh, kata usaha. Aduh hati sayang beli ngasaran buka. Pas jadi penting aku buku isi ngingkel. Penting ya, Pak, kan? Ada kénan sujenan itu. Ada kénan sujenan. Betul, niki sujenan, niki kan sujenan. Coba dah. Eh, ini banget mau mantian aja. Oh, berarti aku demen warna-warna kuning itu. Oh. Ini tahu sih. Tapi Kurang senior sang bidang nih. Siro. Kurang lagi bidang nih. Oh. Jangan lagi bang bidang. Oke. Oh, tapi yang ngerti apa biasanya yang Ampunnya, ampunnya, iki, iki, ampunnya, ya. Cocok, cocok. Apanya? Banyak, koné nu cara. Yang banyak kejuang ya, nah. Nah, ini udah pas. Saya belum salah, ayo, ini. Aduh, manis. Belum pas. Ay. Aduh. Beli dot lakar nganggur umah adi. Adi bodoh, eh. Bin. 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 Beli dot lakar nelpon tekén adi. Sing ayu adi. Sing ayu adi. Sing ayu adi. Sing ayu adi. Ada sing juara aja. Titiang udah mau tua. Oh. Itu mau kena-kena. Ini asal gigi satu gitu. Sombong. Malu acok gigi satu. Mungkin jelek jalannya sebesar cukup berada. Ini mana gigi tiga, gigi empat. Nyokak yang bidang. Memang gini-gini. Ayo, ya. Ija ambil melodak. Ngajarang di selat. Wayang. Hei, yang lagi. Dah, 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 dah. Aduh, nih, maju, maju. Aduh, nah, nah, nah. Jadi, sama jadi yang kedua. Jadi yang kedua. Kumanten beli main ngalih raga. Mangkin, mangkin. Dados kémanten kumanten manah titiang nampénin. Mangkin Ratu titiang, sapasira kabian tiang? Yé, déwa sing nawang. Aduh, nyén gelah. Uli maraja kang sugih di Penyarakan. Wéh, sira nemu nih. Dan kekuatan aing. Gua siap. Ah. Dados gumanti putra gedong jagat iriki ring Penyarakan. Tuh, mana lu orangnya? Ya. Apa katanya itu? Ya, apa katanya kalau? Wah, orang kartu. Né mangkin gumanti banget lungsur titiang kayun. Kawiaktiané sampun nampi kang kayun diri puniki. Ayo, nuhun sampun. Tiga, balik kori. Hah? Kula tuah. Beli kal ngalih rajang déwa mai. Rajang beli nganten. Aduh, aduh, macam mana? Yéning suécan dina ring titiang, titiang gumanti sungsung suun. Ya. Kéwanten sinampura banget gumanti lungsuran. Mangdané beri pawikan, titiang sampun madué songah, titiang sampun larangan. Yén sakadi sanganané, titiang puniki sampun lungsuran. Héi, apa nang soma? Kok nang anu to, nang demo-demo to, nang song-song to. Song-songah, ibaratné. Tapi sampun api, kali sampun madué nangkong, madué raka, sampun pawiwahan, ayo sebenang api. Ya, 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 ya. Ayo, ini ampun, ayo, ayo. Para bakti madéwék luh sing ada lakar ngwalangin gitu. Aduh. Kadén cai mudah bau kuda. Waké tindih kapining somah, waké sakya kapining somah. Putar tedong jagat saja cai. Wibawa bala, wibawa waktu, wibawa ngatur-ngatur. Gimana kali somah aukud cai sing prasida. Ada somah, mangsa. Nyén mirip tiang gila ini. Wakil lah mana-mana ini. Hah? Ya, ya, ya. Ngawang, ngawang. Balik. Dia saja. Arkan melawan Arkan. Yén gelap, Pak, nih. Hah? Bisa. Barengan, barengan, aja salaman. Namun sih, kemudian orang. Nah. Sing bisa matakon. Yén aku ora kawan sing. Hah? Yén. Ini sebenarnya waktu lah, Rabi. Oh, Rabi kan? Rabi, Rabi. Sing Rabi. Somah, kurenan. Lawak. Tapi yén mula saja wani. Jani sabuan kacuda. Wah, makaron. Nah, aja. Nah, makanya. Kamu kan benar saya sini. Mana dia? Ayo, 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 ayo. Kawan kami saja dulu. Ada kan sambungan kan, jadi aku bertukar kamar. Udah, iya kan, nah. Nah. Kalau, kalau nggak kalah. Nah. Nah, jangan ribut. Ribut. Kalau sing, Ida Agung Lingsir, gitu nah. Ini Ratu Agung Lingsir, Ibu baru. Eh, demi jadi ibu. Oh, kan daging ibu. Yo, misi ibu. Nggih, nggih. Tunas lugra matur sisip, gitu, ya. Tunas lugra matur sisip. Nggih, kan? Oh, ya. Yén sing pelih wan gelah paman, I Jeneng Bagus suling korepan, Déwa. Kata suba. Man gedé-gedé, banyak korek begini. Wah. Ini, Pak. I Déwa kesemeton. Kok bener ya, Nek? Bener. Di, Suling korepan. Ratu, di. Semeton sing kena beli. Nyayang saja gitu. Ya gitu, begaduhan ada di déwa ini. Iki, iki, rabi-rabi. Rabi di déwa ini. Rabi ini. Tadi si Robi. Hei. Banjur, banjur. Nah, sekarang udah ini. Kéwala di depané jani. Bagian saja ibu. Buka tumbén I Déwa. Raut tangkil marep kapining. Ada lakar raosan I Déwa yan tunas I Déwa marep kapining. Matur Déwa. Yang kencang anak Kumadi jang rasa sareng yati. Tujuan penten. Ada kali baru. Melintang mriki, cukup sareng titiang. Niki parekan diri, Bu. Pasti itu semua di Déwa paling nih. Inggih, inggih, wantah memang bisa titiang. Kamu mau di Déwa paling. Permane kali tengker naik. Kuasane jelek. Nah. Oh. Gayane tidak sambung. Yang Déwa nuwun. Wah, malah bisa. Ada sih kita orang. Itu namanya kuasa. Nah, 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 jadi gini, seperti budaya. Ibu nama masih. Jadi mumpung semua petang, nah, ada baru ini. Bermanilah bareng-bareng aja ibu muda-muda yang kengkeng. Bermani semangat bareng-bareng ya, jauh-jauh nih, ada di Déwa nih. Ya, duaning wénten, bukan berjuditya, duaning wénten, kalau betul, Déwa lintang, ada duaning kawéntenan jagat sida puniki, iring tetibak, bédang, kembangan, menengagiang, sironing, sing sampun tidur, duaning kawéntenan jagat. Iya, namun itu ada arsana sané matur. Oh, ini kan ada dia. Iya, dong. Nah, sini kan ada. Oh, iya. Ada, itu, dong. Itu. Oh, ini dulu. Ini dulu. Ipek, truk, ipek, truk. Gé, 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 gé. Lah, lu kita ngomong. Ipek, truk. Bang Pandas, suruh pangan, suruh bunuh. Aduh, Direk, bintang-bintang banget. Silakan semua kanang pisan, lain bendang berpulang berikutnya beri dong, belum ya, Bu. Nggih. Bareng-bareng semangat saja, langsung aja bareng-bareng. Mama, Mama, Mama masih akan bareng mau pulang. Bareng, ya. Ini yang ini lagi saya pulang. Sakit, Mas Bos. Iringan beli Déwa né, Pak Déwa né. Rereman di gedung. Nggih, Bu. Tenang, kita nanti terus. Barekan, mau pulang ke bareng, Pak. Nggih. Ayo, Petro, malam.